Marhay na banggi sa mga naghahanap nin trabaho, lampas 2,000 na trabaho ang nagahalat sa Indo sa gigibuhong Jobs Fair sa Huwebes, Hunyo 17. Oportunidad ang Jobs Fair hatod kan Metro Peso Naga, katakod kan ika-78 Charter Anniversary kan syudad. May report si Joel Solina. At nagagunyan. Sobra sa 30 mga local companies and employers ang mapartisipar sa nakatalaang gibuhong Jobs Fair sa maabot na petsa 17 kang Hunyo. Inikatakod kang ika-78 Charter Anniversary kang Syudad Naga. Nagigibuhon po alas 9 ng aga sa Robinson's Place, Naga. Sa entrevista kay Metro Peso Head Nonoy Reporsado, kinakarkulong maabot sa 2,000 na mga trabaho ang pwedeng malaugan ka mga job seekers abroad man o lokal sa gigibuhong Charter Day Independence Day Job Fair kang sa indang opisina. Katuwang ang dole sa nasambit na aldaw. Abiso ni Reporsado sa mga aplikante, magdarana ng dakol ng mga resume ang mga job seeker para man makapagsumiter sinda sa mga manlain-lain na kumpanya na pwedeng mag-hire on the spot. Sa ngunyan, igwa kitang confirm local agencies, local firms, local employers na 30. And ang base sa yan sa mga submitted na mga vacancies kan 30 local firms na ini, igwa kitang may offer na 1,425 vacancies para dyan sa job fair. Nag-imbitar man ang Metro Peso Naga ni mga government agencies para man sararuan na sana ang pagkuha ni mga requirements ka mga job seekers sa sarong lugar na urog na mga importanteng dokumentos sakali man na makuha o ma-hire ang sarong aplikante sa inyao ng SSS, PhilHealth, NBI, OWA, Pag-ibig Fund, TESDA, DMW, maging ang Philippine Army 9th Infantry Division. Igwa kitang siyam ng mga government agencies na maparticipar din sa aktibidad. Usually, yan na mga agencies na yan na pag-i-invite me. Itong mga kaipuhan kung sa tuwing mga aplikante, lalo na sa pag-comply kan sa indang requirements sa pagtatrabaho. Halimbawa, ang NBI, ang SSS, ang PhilHealth, ang Pag-ibig Fund, invited din. And of course, yung mga partner agency sa job fair na ini, ang Department of Labor and Employment, and ang OWA, and then of course, ang Department of Migrant Workers. Para sa nagagunyan, Joel Solina. At nagagunyan. Ika, ako, kita, at naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang nagangunyan sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.